Hola chicos, hoy les voy a enseñar cómo arreglar su pinza uña que está así, miren, no es difícil, miren, así que no se cae. Necesitan su pinza uña, malito y alcohol. Queremos, bueno, para que tenemos que tener de las manos. Bueno, ahí se ve mejor, aquí está. Ah, bueno, si ven eso, es la rosa de ahí. Bueno, vamos a abrirlo, vamos a echar toda la pintura que tenga el puntecito y vamos a echarle alcohol. Esto pueden hacerlo con alguna jeringa por si tienen. Él me viene con receta así. ¿Y yo qué hago? Hago esto y lo meto así. Bueno, después eso yo lo limpio. Súper fácil. Y bueno, le mostraré. Bueno, ahora qué vamos a hacer. Vamos a meter el puntecito, vamos a moverlo así. Y también vamos a cerrarlo y vamos a empezar a hacer así. No sé si es, no sé si es, cómo suena. Hasta cuando sienten que ya no suena, ese liquidito, van a abrirlo y van a ver si está bien. Veamos cómo está. Miren, está súper hiper mega mejor, miren, ahora está más líquido. Está mejor, miren, se puede aplicar fácil, miren, se aplica súper fácil. Bueno, y bueno, eso, vamos a arreglar su esmalte si se le está secando o algo. Este necesito y o si o le echan un poquito de agua